Azul fell-awen, ad d-nuɣal, zgelli ixerbeɣ ciṭuḥ uyennat. Ad d-nuɣal ar ɣur-wen, juste rapidement kan. Ad waliɣ ma zemreɣ amek ara wen-d-sekneɣ ccɣel-agi, parce que aql-i weḥd-i, s yiwen ufus kan, ulac wa d-ifilmin, yuɛer ciṭuḥ. Mi maɛlic, ad wen-d-sekneɣ aṭas n leḥwayeǧ, ahat anda ara tesnefɛem, ken-inefɛen, am kunwi, am ugad akk yesɛan imerṣunen n wakal di tmurt taqbaylit. Donc, aql-i ɣur-i dagi, ɣur-i tteffaḥ, ɣur-i les kiwis, ɣur-i pamplemousse, ɣur-i ččina. Tella ččina-agi daɣen, meqqret, mi d tagi i iẓiden, i yelhan. Les cerises, claḍa, brocoli. Brocoli-agi ẓriɣ belli aṭas n Yeqbayliyen ahat ur ẓrin ara. Nekkini s teqbaylit ur t-ssineɣ ara, armi d asmi xedmeɣ la formation di l'agriculture i d-ufiɣ brocoli, brocoli-agi yettemcabi ciṭuḥ ar chou-fleur-agi à peu près, i d-imeqqi akkagi. Voilà, imeqqi-d akkagi irkelli, ha-t-ah. Voilà, brocoli-agi yelha mliḥ mliḥ i yergazen qui sont impuissants, xuṣṣen meḥsub i tezmert, gar-as netta d tmeṭṭut-is. Voilà. Wa brocoli-agi yenfeɛ mliḥ mliḥ justement, ccɣel n Viagra. Akken i k-yeqqar Bengira. Benigra. Benigra. Viagra politique. Wagi Viagra Bousso. Sɛeddiɣ les endives. Tessnem akk les endives. Pour l'instant, d ayen kan ẓrudya, tessnem akk ad tt-teẓẓum. Nekkini bɣiɣ ad hedreɣ beaucoup plus ɣef ččina, par exemple. Donc, aql-i gezmeɣ-d yiwet ččinat. Ad waliɣ ma tesɛa aɛeqqa daxel. Voilà, ata ufiɣ-d aɛeqqa. Un pépin. Pépin-agi, ad t-rreɣ dans un pot. Terra akka dans un pot. Ad ɣzeɣ à peu près 2 centimètres. Ur tt-tuciɣ ara s ifassen-iw, ah. Juste s tferciḍt neɣ s lmus. Hata lpépin-agi n ččina. Rriɣ-t ar dihin. Sɛiɣ acitronnier. Citron. Citron. Kif kif. Sɛiɣ aɛeqqa, citron. Ata dagi. Ad t-id-kkseɣ. Hop. Ata, par exemple, ar dagi. Ad ɣzeɣ akka s uḍad-iw, 2 centimètres, neɣ 1 centimètre et demi, ad t-rreɣ ɣer daxel, u ad t-ɣummeɣ. Wagi d citron. Bon, ad ssirdeɣ afus-iw tura. Parce que il faut avoir la main verte, akken i s-qqaren. La main verte-agi, tettas-d diɣen takit. Wigi, tura, les trucs-agi, s waman, deg-s ad ssirdeɣ akka afus-iw. Deg-s ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n waman i uɛeqqa-nni i rriɣ ar daxel le pot. Wagi d yiwet. Tis snat, par exemple, oh là là, les cerises. Fad les cerises, tafellaqt, ad ččeɣ. Sɛiɣ aɛeqqa. Aɛeqqa-agi, ad ṭṭfeɣ xas le pot-nni anda akken ẓriɣ, ad s-xedmeɣ un petit trou akka, ṭaf, ad t-rreɣ ɣer daxel. Wa tɣum. Voilà. Donc, aql-i ẓẓiɣ les cerises, ẓẓiɣ citron, ẓẓiɣ ččina. Ad d-uɣaleɣ ɣer yiwet lḥaǧa importante. Ma tafem les pots akkagi, sɛan aṭas imerǧan. Donc, ilaq ad d-tawim akka tacekkart. Ad xedmeɣ akkagi, bac ad d-twalim. Ẓriɣ ara, ilaq akkagi. Ad d-rreɣ la caméra da. Donc, ad d-tawim akka nylon. Voilà, voilà. Ata. Tacekkart. Nylon. Bon, timqessin, bien sûr. Ata. Akka. Ata. As-tefrum. Kunwi as-yefrun un seul trou. Yiwen kan akka d amecṭuḥ. Akka. Ur ttili ara annect n wagi, ad yili moins s'il faut. Xaṭer le pot-agi, twalam acḥal n trous yesɛa. Donc, ur yettaṭṭaf ara aman. Mi tesmareḍ, amek i s-qqaren, aɛeqqa-nni ur yettaṭṭaf ara, ulac acu ara yessew. Ara takka ar daxel. Txedmeḍ-as le terreau, akal. Xdem-as akal ar daxel. Akal. Wagi d akal yesɛan l'engrais. Ata d aberkan. Ixelḍ akk. Yesɛa l'engrais. Ad terreḍ ar daxel-inna. Voilà. Haka. Umbeɛd ad teẓẓuḍ deg-s. Y a aucun souci. Alors, ḥaǧa tura ad sirdeɣ, puisque j'ai touché la terre-agi. Akka. Ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa nniḍen. Très important. Donc, nenna-d les cerises dayen, ččina dayen, citron dayen, brocoli-agi neẓra-d i wacu tenfeɛ. Ad ṭṭfeɣ tura aqerru n claḍa. Aqerru n claḍa. Ad kkseɣ wagi. Ad kkseɣ akk lecɣal-agi. Ad ṭṭfeɣ aqerru n claḍa. Ad kkseɣ akk les feuilles-agi. Tid ara ččeɣ, tafellaqt. Yak ad ččeɣ. Ečč ad ig Ṛebbi d tafellaqt. Hata. Hata. Ečč. Ečč tafellaqt. Ečč. Bon. Ad t-rreɣ akka ara. Wagi akk meḥsub d ayen ara teččeḍ. Hata. Ečč. Wagi meḥsub ilaq ad t-txeddmem akk deg uxxam. Mi teččiḍ, hata, xaṭer aṭas, aṭas les commerçants iḥercen. Ḥercen, akini, par exemple, awa nekk ḥemmleɣ inat-nni cclaḍa akk n daxel, taleqqaqt akk. Netta kif kif, cclaḍa d cclaḍa. Netta bac akkenni ad truḥeḍ ad d-taɣeḍ ar ɣur-s, encore l'année prochaine. Neɣ ad tettazzaleḍ kul ass aqwiṛ-ik ad yeqqim vide. Hata, ha-tt-an ad tekkseḍ même kra n tleqqaqt. Kkes ɣef yiman-ik, hata. Kkes, hata, rnu. Hata, axi d taleqqaqt akk. Ečč ad ig Ṛebbi d tafellaqt akiwet. Ečč. Hata. C'est bon, dayen. Ad ṭṭfeɣ un pot tura. Hata, à peu près. Voilà. Yerna muqel acḥal i d-ssagreɣ. Hata. Hata, ečč ad ig Ṛebbi d tafellaqt, ečč. Hata, lkar ur tettfak ara. Aɣyul ur t-yettfak ara. Hata, ečč tafellaqt. Ciṭuḥ-agi, ma bɣiḍ ad ternuḍ ḍemɛeḍ. Ha, ečč a Ḥmed aberkan, ha. Ečč ad ig Ṛebbi d tafellaqt. Umbeɛd wagi. Wagi. Uɣeɣ-d aqerru. Aqerru i d-uɣeɣ. Ad ṭṭfeɣ le pot. Aha. Neɣ ma tettwalim, ad t-ɣzeɣ. Ad rreɣ ar daxel. Hop. Daxel. Akka ssmana, ad d-afeɣ aqerru n cclaḍa nniḍen. Walam? Ma bɣiɣ ad teṭṭfem tamurt taqbaylit. Aha. Akka ssmana, ad d-afeɣ aqerru nniḍen. Tura ad ken-awiɣ, ad wen-d-fkeɣ une preuve. Bon, c'est normal, kul ma teẓẓuḍ lḥaǧa, deg-s ad tessireḍ ifassen-ik. Hata, win umi qqareɣ la main verte. Deg-s ad tessireḍ ifassen-ik, deg-s la plante-nni ad tesfaydi deg waman-nni. Tura ad ken-awiɣ, Ad twalim aqerru n cclaḍa-nni. Aqerru n cclaḍa-nni ẓẓiɣ, kihna, de la même manière. Ad twalim akken yuɣal. Il y a même pas 3 jours. Aǧ tura, ilaq ad d-afeɣ anda akkenni. Ah, dagi. Bon, voilà, dagi. Oh, yugi ad yuɣal ar deffir. Voilà, c'est bon. De la même manière, akken ẓẓiɣ, ha-t-a. D aqerru n cclaḍa. Ha-t-an. Ad ken-id-awiɣ ciṭuḥ ar tili. Anda ad d-ibin. Ha-t-an ay atmaten. Cclaḍa, aqerru-nni n cclaḍa, ha-t-an yeǧǧuǧi. 3 jours ayagi fell-as. Ha-t-an akken yuɣal. Akka ssmana, ad yaččar le pot-agi, ad yuɣal d aqerru. Trebḥeḍ des deux côtés. Pourvu ur k-yetteffeɣ ara leɛqel, ur d-yettenɣal ara aɛebbuḍ-ik, ur k-yettawi ara, akken i k-qqaren, ɛerḍeɣ-t-id, yečča-t akk. Ur tett ara akk. Voilà, nuɣal ar ccɣel-nni-nneɣ. Akkagi bac akken les jeunes, tilawin, xaṭer aṭas n tlawin i d-yessawlen, nnant-ak a Dda Ḥmed, ccɣel-nni akken i ɣ-d-tenniḍ, nexdem-it, nruysi-t, ba ferḥeɣ aṭas. Tura ad nuɣal ar yiwet n lḥaǧa nniḍen. Par exemple, teẓram akk les kiwis, les kiwis ɣlayit di tmurt-nneɣ, mačči am tmurt-agi. Ad nesɛu les kiwis. Atah. Ad ẓreɣ tura amek ad tt-serseɣ kan akka. Donc, tesɛiḍ taṣeffayt-agi. Zeɛma tettwalim-tt-id. Tesɛiḍ taṣeffayt. Voilà, tesɛiḍ taṣeffayt. Atta lkas. Xemmeṛ taṣeffayt-agi ar da. Qu'est-ce qui ne va pas tura dagi? Donc c'est bon. Ah, c'est bon. Voilà, taṣeffayt-nni. Bon, les kiwis, ad twaliḍ akkagi, ad s-tiniḍ ulac zerriɛa, netta yeččur, atan. Voilà. Amek ara s-xedmeɣ? Ad t-ẓemmeɣ akk akka ar dagi. Xas yiwen, quand même, tu peux acheter yiwen. Tzemreḍ ad teččeḍ ayen yellan deg-s, tzemreḍ ur tettetteḍ ara. Hata, nnefs, tečč-it tafellaqt, ya Rebbi, ur yaweḍ ar uɛebbuḍ-ik bxir wa ɛla xir. Nnefs nniḍen, err-it akka ar tṣeffayt. Xdem-as akk akkagi, ha-t-ah. Sdit akk akka, bien. Ha-t-ah. Mi tesseḍ akk bien. Ha-t-an. Voilà. Nerra ciṭuḥ n waman. Voilà. Rnu sdit. Ha-t-ah. Acu ara d-yeqqimen? Ad teqqim zerriɛa-nni n les kiwis. Ha-tt-an ad tbin ay atmaten. Tettwalim-tt akk dagi. Zerriɛa-agi n les kiwis. Akka ixeddem diɣen même les fraises. Les fraises diɣen ma tebɣam ad teẓẓum les fraises, fiḥel ma tuɣem-d zerriɛa. Ẓriɣ belli aṭas ugad yeznuzun akk lecɣal-agi, ẓriɣ aṭas ara yeččḥen fell-i, lameɛna tamusni, win yessnen ur d-yenni ara, c'est un assassin. Tfehmem neɣ xaṭi? Nekkini, je suis pas un assassin. Ma ssneɣ lḥaǧa, ad tt-mleɣ i Iqbayliyen, ad tt-mleɣ i wayetma, parce que ça nous concerne tous. Mi ara waliɣ gma yečča les kiwis, mi ara waliɣ ur yečči ara, c'est pas ça. Ha-tt-an ay atmaten zerriɛa, les kiwis, akka. Umbeɛd ad tt-id-kkseḍ zerriɛa-nni. Ha-tt-an, ad tt-id-kkseḍ zerriɛa-nni, ad tt-id-kkseḍ. Zerriɛa-tt xas ur d-temɣi ara. Ad tt-terreḍ dans un pot diɣen takit. Eh ben, alamma twalaḍ kan ttejra les kiwis, tura wen-d-sekneɣ ttejra les kiwis. Anda sɛiɣ ttejra les kiwis. Voilà, ha-tt-a dagi. C'est ce que j'ai fait d'ailleurs. Ha-tt-a. Attan ttejra di kiwi. Mazal ur d-tefki ara, mais c'est ce que j'ai fait. Voilà, c'est par expérience i wen-d-heddreɣ, mačči d tmesxir. En plus, ma yella tḥemmleḍ ccɣel-agi, ur yesɛi ara leɛtab aṭas. Xaṭer ur yi-d-qqar ara ad ddmeɣ ciṭuḥ n wakal ar daxel n pot, yella leɛtab. I leɛtab d widak imsakit zik, ikerrzen, ineqqcen, yessusin lbaṭaṭa, d igeṭṭaren i sɛan n wakal. Keččini deg uxxam, tu n'as rien à faire, ur yettruḥeḍ ɣer lqahwa, ad tḥettbeḍ acḥal yellan lɣaci. Neɣ anwa ma yettẓalla Ssaɛid, neɣ ur yettẓalla ara. Ma yella winat iɛedda-d netta d Ḥlima, neɣ c'est pas moi, tesmeḥsiseḍ i lǧiran, ad tesṭuṭuceḍ i tewwurt. Ruḥ ur sṭuṭuc ara, ruḥ ar uqwir. Am kemmini, tilawin ad sṭuṭucent i tewwura, tani iɛedda-d Saɛid, iɛedda-d Mḥemmud, iɛedda-d Ɛumar, iɛedda-d Ǧaɛfar, neɣ ad tessiwleḍ i Ɛumar ma yella deg uxxam neɣ ala exprès, pour le déranger, bac ad teḍseḍ fell-as. Ruḥ ad txedmeḍ aqwir-ik, ruḥ ad txedmeḍ ajerdan-ik, ad txedmeḍ ijeǧǧigen. Hat, acu ad s-d-tekkseḍ akka, ma ad d-tkecmeḍ s axxam-ik, attan tewwurt n uxxam, ad d-taweḍ ad k-id-qablen ijeǧǧigen. D ṛṛeḥma Ṛebbi, d ṛṛeḥma Ṛebbi, neɣ xaṭi? Ih, dagi d ddunit. Aql-ak tesɛam akk iqwiren, tesɛam akk ayen yelhan, tesɛam akk, amek i s-qqaren akkenni, les quatre saisons, tesɛam kullec. Bon, maɛlic, tura nuɣal ar yiwet n lḥaǧa nniḍen, très importante. Atta tetteffaḥt-agi, teɛǧeb-iyi. Bon, xaṭer dagi, attention, ttkellixen-aɣ, znuzun-aɣ-d sans pépins, exprès. Bac akkenni, nutni amek i xeddmen, xeddmen-as des produits, bac les pépins-nni xeddmen yiwet lǧiha, yiwet lǧiha s des pépins i ad jemɛen zerriɛa, yiwet lǧiha sans pépins, bac akkenni ad ɣ-d-zenzen sans pépins, bac ur nxeddem ara tibḥirin, ur nxeddem ara aqwir. Ha-tt-a. Tteffaḥ. Yeshel. Xi dagi tecleḍ i xedmeɣ. Maɛlic. Hop. Hop. Gris kan ciṭuḥ. 1 centimètre. Rnu-d tayeḍ. Atta tayeḍ. Ha-tt-a. Zerriɛa n tteffaḥ. Kif kif. Bon. Ha-tt-an. 1 centimètre et demi daxel n wakal. Dans un pot. Yerna cclaḍa, tella cclaḍa, tella. Ata, les pépins-agi, ur ten-nsettet ara, ur ten-nṭeggaret ara, jemɛet-ten, jemɛet-ten daxel lḥaǧa, atna. Jemɛet-ten daxel lḥaǧa. Jemɛet-ten, jemɛet-ten dans une boîte, dans un pot de yaourt, jemɛet-ten i mois de mars, ma ur tesɛiḍ ara akal, rǧu azekka-nni, xdem-iten ar ṭṭaq n tkuzint, teǧǧeḍ-ten azekka-nni, ha-ten-a. C'est des pépins. Atna, wigi, iɛeqqayen-agi, akka aseggas, ma temmuteḍ, awer d-tuɣaleḍ, ma ulac, ad d-yaf mmi-k tatteffaḥt. Ad d-yaf wayeḍ tatteffaḥt. Am wa yufa-d ttejra n tteffaḥ. Ha-t-an acu i ilaq ay atmaten. Kif kif, ama d pamplemousse-agi, ama d wagi d lkurmb-agi, diɣ kif kif. Xedmet-as akka lkurmb-agi, kkset akk ayen teḥwaǧem, teẓẓuḍ. Aẓut. Mais beaucoup plus, cclaḍa, tettruyyusi mliḥ la période-agi, d acu? Tabaɛ-itt ciṭuḥ s waman. Ur ttaǧǧa ara alamma d ayen, surtout deg winat. Ma nniɣ-awen-id, ma yella vraiment le pot-inek yefla aṭas, atan yella lbac n nylon, zewwer-as i le pot-nni, xaṭer amek i xeddmen, xeddmen des pots, xeddmen-asen amruǧ, annect n leɛǧeb. Netta dagi, la plupart amek i xeddmen, ay atmaten, bac ad gardin aman, par exemple, ad yexdem lbac. Ad iɣez, par exemple, 20, 30 centimètres, surtout quand il s'agit kan cclaḍa, ifelfel, ṭumaṭic, puisque ur tettak ara iẓuran am ttejra, ad ixdem lbac. Lbac ad t-yeflu ciṭuḥ kan. Ad t-yessew, par exemple, une fois par semaine au lieu chaque jour ad t-yettess. Am nekkni walaɣ msakit ifellaḥen-nneɣ di tmurt, tellement mačči d tamusni ur ssinen ara. Aman, aman, ad ikfu asif bac ad isew ṭumaṭic. Ayɣer? Lukan nesɛa ttawil lbac, les bâches-agi zgwiren-tent, bac ad ttgardint aman, ur ttruḥun ara waman ar lqaɛa, bac meḥsub, ça permet au grain d'absorber un peu de, neɣ la plante d'absorber un peu d'eau. Ma yella tesmiriḍ lqaɛa tfud, ma tfud lqaɛa 1 mètre 50, wellah ma s-d-tawiḍ asif. Tfud lqaɛa 1 mètre 50 tfud. Anda tqableḍ ṭumaṭic, anda tqableḍ ifelfel, anda tqableḍ, c'est normal, kullec ɣlay, c'est normal. Déjà aman-nni kan msakit, imagine-toi, ad tesseḍ tibḥirt toute la journée, chaque jour, chaque jour, chaque jour, ur d-tḥegguḍ ara. Mi d-truḥeḍ ad d-tafeḍ yeqqur wakal. Ayɣer? C'est les moyens-agi i ɣ-ixuṣṣen. Anda nniḍen, même leḥcic-nni, les mauvaises herbes akken i s-qqaren, ben, nekkini xedmeɣ dans une pépinière, enfin, c'est une pépinière, voilà, c'est une pépinière. Ben, amek i xeddmen? D les tapis, les tapis, hein, c'est des tapis rouge, bleu, vert, c'est des tapis, c'est des rouleaux de tapis, yesrusuyen à côté des légumes-nni ay xeddmen akken, ama d cclaḍa, ama d ayen amek i s-qqaren, la mâche, ama la moutarde, ama c'est des tapis annect-ilaten, donc neqqen leḥcic-nni ur nelha ara, itessen aman diɣen, itessen aman i winat, f les plantes-nni. C'est-à-dire, il y a beaucoup de moyens. Voilà, donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, juste parce que je vous ai promis, tout à l'heure, j'ai promis i kra medden, qqaren a Dda Ḥmed, ɛawed-aɣ-d, ɛawed-aɣ-d lecɣal-agi. Donc, aql-i ɛawdeɣ-awen-id. Daɣen takit, je vous cache pas, lbaṭaṭa diɣen, lbaṭaṭa, par exemple, tufam-tt akka tesɛa aẓar, ur tt-ḍeggaret ara. Ur tt-ḍeggaret ara. Err-itt xas ar le pot, dans un pot, un pot n wakal, ttalaseḍ kilu lbaṭaṭa, 5 kilos ad k-ten-id-tefk, meskint. D acu, mi ara tesserseḍ tabaṭaṭat, toujours srusu-tt akka anda akka yella uẓar-agi, sers-itt akka. Ur srusu ara akka. Sers-itt akka, c'est-à-dire f uẓar-nni ad tessers. Ad d-terfed iman-is. Surtout ma akken ara yili sur l'angle akka. Hata, ma tufam akka lbaṭaṭa, ba, xedmet-tt. Nekkini, c'est ce que je fais. Akken ad walaɣ akka ju lbaṭaṭa-inu yeččur, yeččur akka d lbaṭaṭa yesɛan iẓuran. Attan tagi tura. Direct ar uqwir. Ar uqwir, ça va donner quoi? Ad wen-d-mleɣ qu'est-ce que ça va donner. Xaṭer mačči d akellex ara kellxeɣ fell-awen, neɣ d leɛb ara leɛbeɣ yes-wen. Ça donne ça. Voilà, ça donne ça. Hatta. Hatta lbaṭaṭa. Ça donne ça. Voilà. Hatta. Ruḥ akkin akk le long-inna, d lbaṭaṭa ar kulli. Tagi lbaṭaṭa, ur tt-ḍeggreɣ, ẓẓiɣ-tt. Voilà, aytmaten, daɣen takit, n'oubliez pas, ilaq aman, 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 il faut, c'est des pots, c'est des pots, donc tu n'as, ur d-qqar ara aṭas n waman ara tṣerrfeḍ, quand c'est des pots. Ur tettṣerrifeḍ ara. Juste arroser ciṭuḥ, deg-s ad swen warẓaẓen, ma tesɛiḍ akka les trucs-agi, nekkini, par exemple, wagi, arẓaẓen akk ttruḥun tessen msakit. Yelha, maɛlic, ifrax ttruḥun tessen. Daɣen takit, voilà, je vais pas oublier yiwet lḥaǧa, ma ulac uɣilif, ken-ihdu Rebbi, surtout tura d aẓɣal, ḥerzet ifrax, parce que ifrax n tmurt taqbaylit ɛzizit mliḥ mliḥ. Hata acu ixeddem Ḥmed Aberkan, ifrax. Ifrax, tura d'ailleurs il faut yufeg syagi. Hata, toujours tabaṣant n waman da, tayeḍ dihin. Tu vois, ifrax. Parce que ḥemmlen, hna da ttijjiqen akkelli, mais ma yeḥmu lḥal aql-aɣ 30 degrés ass-agi, tessen akk ifrax, tessen warẓaẓen, tessen tzizwa, tessen ibeɛɛac, tessen, maɛlic ur nettɣul ara, neḥwaǧ-iten akk. Tamurt taqbaylit teḥwaǧ kullec. Ad nerr aḥelluf, ad nerr ilfan, ad nerr kullec ɣer tmurt taqbaylit. Mačči akken ad neqqim neqqar kan, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الحمد لله رب العالمين. Ulac الحمد لله رب العالمين. Ruḥ ad tkerseḍ, ad tcemmreḍ iɣallen, ruḥ ad txedmeḍ. Ruḥ ad tazzleḍ, ruḥ ad txedmeḍ. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk kunwi i ɣ-d-itebɛen. D ayagi i zemreɣ ad d-iniɣ ass-agi, ar tufat nniḍen.